Sai paulihu riamu asalomoni rohamu jupang ho diruasmi akana seret maroha namagihimi dadosa holipi rusa sude holipi rusa Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang. Selamat pagi, selamat hari Minggu. Salam jumpa kembali, masih setia dengan firman Tuhan, mabuhali ngulu partodiota. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah dan selamat memuji Tuhan. Salam sukacita senantiasa di dalam Tuhan. Dan catangi hommahatan itu hatta dihita sadarion Galatia onom ayat sada 110. Aliak kadongan molotung tarsomong jolma mardosa hamu akanong taruli di toddi mapa ture-turehon ibana marhite-hite toddi nalabok alai matahon dirim sotung dohot ho tarujun masyurupam mahamu mamorsan akan aduk dohi imadalan mangaradoti patik ni Kristus. Ay molo di pabur nang halak dirina. Hape swadong di ibana. Si pa oto-oto diri doi. Alay ganup mamanakasi ulon nabi. Dungi tu ibana sa diri mapuji-pujian. Dada maradopon nasing. Alay adong di ganup si porsanon nabi. Alay na mamodahon hata ni debata tamado taruli dinasa parsaulian ni napinodaan nai. Unang hamulilu dang olo debata leaan. Ay iya i disabur halak ido gotilonna. Ay na manabur tu daging na. Manggotil do siad daging na hamagoan. Alay na manabur tu toddi. Manggotil do siad toddi i hanguluan sa liling-liling na. Alay unang marnalo hita mabahin na dinggan ay namanggotil do hita muse ditikkinay anggo sopargali hita nuaing atong bisan sa dihari dope taulahon manadinggan di saluhut halak alay gumodang ma tudong atta saha porseaon. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Ada 10 hal yang boleh kita gumuli, kita hidupi, kita renungkan dari pesan nasihat Rasul Paulus yang disampaikan kepada jemaat Galatia. Dan kita yang hidup sampai saat ini boleh juga dan harus menghidupi hal yang sama. 10 ayat merupakan nasihat yang luar biasa yang harus kita tekuni. Yang pertama Bapak Ibu Saudara-saudara, molo adong nahurang amanginang di ngolum, di dongammu, di keluargam, pature ma doh denggan merhite tod di nalabok. Alay di paingot tita. Pamanat jamot tod dirim, sotung dohot to mardosa, sotung dohot to tarujun. Jangan terjebak dalam permasalahan itu. Maka pature-ture mah molo soboi terpature unang paksa. Dong do sipata persoalani nahumurangi dang boy tarpature jolma. Dibayani pature mah molo tung boy tarpature marhite-hite hagugon ni toddi ni demata. Yang kedua Bapak Ibu Saudara-saudara, gotong royong bertolong-tolongan lama siurupa mahamu mamorsan na dohi. Nasihat yang begitu luar biasa, tetapi di zaman yang canggih, fasilitas yang luar biasa, sifat gotong royong saling membantu sepertinya mulai tergerus dan mulai sirna dalam kehidupan, dalam sosial kita. Maka kita diingatkan untuk senantiasa hidup saling tolong menolong dimanapun kita berada, baik perorangan, baik keluarga, masyarakat, dan juga di dalam gereja.
Yang ketiga, Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan sombong, jangan gegabah, ya. Jangan sombong, jangan gegabah. Asa unang maadong pangalaho sifat karakter yang congkak, yang tinggi hati, yang merasa diperlukan, merasa orang penting. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, janganlah engkau sombong, tetapi jadilah pribadi yang senantiasa rendah hati dan takut akan Tuhan. Nah, yang berikut Bapak Ibu Saudara-saudara, yang keempat adalah takasi ulommu. Nungature tahe ulommu amanginang, nungature ngolum, unang ulon ni jolma takasi, unang ulon ni jolma pamanat, ya ulommu tertading jaladang ture. Unang jolma uhumi, hape gudang si uhumat diho, dibaheni takasi maulommu, radoti ulommu, dungipe dung radot diulahokko ulommi, radoti ma naboy radotammu dinahumaliakko. Yang kelima Bapak Ibu Saudara-saudara, tanggung jawab. Tanggung jawabilah pekerjaanmu, ya, parukilhon ulommu, pikullah apa yang ada padamu. Tanggung jawab senantiasa. Setiap orang Kristen dan yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus, di dalam dirinya harus ada rasa tanggung jawab. Di sidi lehon ulau, di sidi dihaporsiai ulau ni, ulahom madinggan, ay haposak kodinautik, haposam mahom senang dinagodang. Yang keenam Bapak Ibu Saudara-saudara, sarihon akan saya mangaramoti partodiommu. Molo adong napasahaton hatan ni debata, isarana kana poso ni debata, sarihon di mana marhitiak kana boy pasahatommu, marhitiak ka parsaulian na adong diho. Asa unang lupa hita ka manginang, manarihon akka parjamita, akan aposo ni debata nasay burju mangaraduti mangaramoti madjamotton partodiota. Dan yang ketujuh Bapak Ibu Saudara-saudara, apa yang kau tabur itu yang kau tuai. Maka taburlah yang baik, maka yang baik juga akan kau tuai. Tidak peduli kapan waktunya, tetapi kita diperintahkan untuk senantiasa menabur hal-hal yang baik, sebab apa yang kita tabur itu juga lah yang akan kita tuai. Yang kedelapan Bapak Ibu Saudara-saudara, menaburlah di dalam roh Tuhan. Artinya, taburlah kebaikan bukan karena supaya engkau diberkati, tetapi kita menabur kebaikan karena kita sudah melihat kuasa dan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Itu sebabnya ada istilah berkata, upahmu besar di sorga. Yang kesembilan Bapak Ibu Saudara-saudara, teruslah berbuat baik. Unang marnaloja hita mangulahon na dinggan di dia pe hita maringanan. Molo pe sipata dang dijakko nak kanadinggan na pinatupami. Unang gabi sumur ringgas ni roham. Unang pargale hita di do Apostel Paulus. Tetapi teruslah berbuat baik dimanapun kita berada. Jadilah pribadi-pribadi, ya, wakil Kristus yang senantiasa menabur kebaikan dimanapun kita berada. Dan yang terakhir Bapak Ibu Saudara-saudara, yang ke-10 adalah berbuat baiklah kepada sesama dan kepada sesama seiman kita. Kita berbuat baik kepada semua orang dan jangan lupa juga berbuat baiklah kepada sesamamu seimanmu. Maka keduanya ini adalah penting. Kita tidak boleh timpang dalam melakukannya. Dakkolan tusude jol mahita dengan mangulahon na dengan. Alay unang lupa hita mangulahon na dengan tuak kasih solhota, tuak kadongatta nasaha porsiaw di dia pehita maringanan. Akhir kata Bapak Ibu Saudara-saudara, dari ke-10 nasihat yang boleh kita dengarkan hari ini, biarlah nama Tuhan yang dimuliakan dalam semuanya itu. Asa tapuji matotong guarni debata marhiti-hiti akka puda na taulahon jala totong matuhatta na marsangap marhiti akka ulaon na dinggan na tapatupa. Ay dakkolan na marhiti maredde hanya bernyanyi memuji Tuhan, tetapi dengan berbuat baik kita percaya bahwa orang-orang yang merasakan perbuatan baik, yang menerima perbuatan baik itu memuji, memuliakan nama Tuhan. Maka tetaplah semangat Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun kita berada. Unang marnaloja hoy nang mabahen na dinggani. Unang marnaloja ho amang mangulahon na dinggani. Jalaingot mamemehon nakka na dinggani. Tuak kaya nakomu, tuak ka pinoparmo. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Di pagugoy mahamu, dia puli na di bagasan si taonon.
Diparrohai hamuna merlas ni roha. Dilehon hahi pasod benget ni roha dia kana marsahid. Marsangap matuhata. Tede homa buku ede nomor 2 ayat 3. Kalau boleh ramangan deo kita mangenan. Asiroham ale Jehovah Pamalo au mamuji go armi Sai unang asal puas hata Ikon tutu dipuji rohati Ho ama anak doton di doson na jongjongau di jolomi Dibarbadiai debatasi perdamai mahamuga besundenggan Jala diramoti marohanang pikiran muna ia soha surahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus sivaluai. Amin.